Alu lang masa din, lang masa din. Adohna kahin nei u. Nangin thilong nei ngatuh peh jing uvin lang. Pakai lampi in sopi ho jouse lungtah a, jabolna neitah a, kavui lentah seuvin, nei chingtuh peh jing tauvin tia nakhut a hin lhan a, eihuhhingpu ka Pakai Jesu mina kahung tao ahi. Amen. Keima phat hichan. Tunin lhadohna kahin nei uvin. Phat khat tengle Pakai nangman phat lemchang neipeh tengule, kasopi ho toh thakhat tah a nangma thutep banga leiset toh chohal dinga hung um ding ahin, hiche masangse a Pakai mong a kikoi dinga tunia kahin lhahdoh toh lhonin, nangman insung mite ho lungmonna le lhamonna in hin vil inlang, nampi jong lungmonna le lhamonna in neihin vil uvin. Insung mite mitlhi jong Pakai nangman kipana in hin thehbulpeh in tin nalhacha kahung taovin ahi. Ijakai a kihuhhingna ding lampi semdohna ahung hi a, nangin nampi phattheibohna nahin channa lampi ahung so theina dingin jong nahenga panpina kahin thum un ahi. Chutengle Pakai, mithi le mihing umkhom theilou kahi jeh uvin, hiche kasopi pau hi nangma in kipana in hin thehbul inlang, nampi lunghemna jong Pakai kipana jingkho hin vahsah kit in ti kanei uvin. Paogoulen in kanampi uva dingin ahinkho ana tohdoh kit tai. Hijongle insung miten lunghemna anei uvin, chan hi Pathen in hin hetpeh jing henlang, nampi a dingin khonung lampi sem hung hi jing jeng hen. Tengle nangma hi pasal hangsan ache masa ho banga nampi ngailu nahi jeh in, tunia kona hi nang tobang banga nam ngailu a ahinkho ana pedoh sopi ho cheng toh umkhom ding nahi tan. Keima Pakai lhacha Pastor Khup Joyful in hiche laiya konin nam ngailu sopi dang ho toh umkhom dingin lhahdohna kahin nei tan ahi. Pathen henga taona nei uvite. Heve. Isaiah bung 25 chang 8na a, Pakaiyin thina chu tonsot geiya din hin vallhum intin, Pakai Pathen in mitin maiya mitlhi long jouse athehhulpeh a, leiset a kon amite kihousetna alahmang ding ahi. Ajeh chu Pakaiyin thu aseitai. Hiche nikho chule hitia kisei ding ahi. Thudol helouva na um dingu kanompoi, Jesu athin athokit tai, ti hi itahsan u ahile, Pathen in sa in Bible chang Thessalonica khatna bung 4 chang 13na a konin kaga simdoh nomin, sopite ho, kinepna bei midang ho banga nangho lungkham a phat sotpi ana ngah a, lal mama jong um ta ding ahi jeh chun phat saupi hin la tapon katin, Bible chang khat le ni hin simdoh katin, isopi pau lhahna iman u le hiti a chu. Jan hinna hi um cheh ahin. Hebrew bung 9 chang 27 ivet a hile, mi khat dinga khatvei pen ding, khatvei thi ding ahi, atin. Nang le kei jong tunia isopi pau, Paogoulen, ngailutna jal a hung khom ho jouse jong hi thi bacheh ihiuve ti hi tuni in kaga seidoh nomin. Hijeh chun insung mite koma neocha kahin sei nom chu, eiho jouse jong thi bacheh ihiuve ti hi nalungthim uva aum louva ahile, athohhah ding ahi ti hi tunin iga seidoh nomin ahi. Anina a, insung mite koma kahin sei nom chu, mihem hinkho hi ken kasei jing jin, chandi mai ni nei tobang ahin, kipana jong aumin, dana jong aumin. Kipana jou le dana um ji ahin, dana kichai le kipana um kit ji ahi bouve ti hi tunin iga seidoh nom in. Hijeh chun hiche hi hetthem thei lou ahile, dana ito ni le avangse pen danin akikigel jin, kingaisetna ahilou ahile, hitia chu lungthom haona tampi hi um thei ahi, ti hi tuni in iga seidoh nom in. Ahin hiche hinkho che dan ho isim them thei uva, ihet them thei uva ahile vang, dana hung lhun tenga hijongle, Pathen in kipana eipeh kit ding ahi ti gel a, nam le gam ngailutna jal a ahinkho ana chan sopipau um talou, Haogoulen, gelkhohna jal le ngailutna jal a hung khom, kiloikhomna jat chom chom a lamkai ho ahin, haosa upa ahin, tengle insung mite ho ahin, chuteng le mipi ho jouse ihiuvin, nabonchauvin kajana kahin peuvin ahi. Haogoulen hi ahamphai kati nomin, ajeh chu ama hin adam laiyin jong nampi a dingin hinkho ana mangin, tuin nampi a dingin athi kit in, thi hampha ahi kati nom ahi. Nang le kei hi ipi ti ithi ding ham chu akisei thei poi, hijongle tuni in isopipau Paogoulen hi ahinkho adam laiyin jong nampi a dingin thil nasatah abolin, thil lentah tah jong abolin, tuin jong nampi a dingin athi kit in. Achaina dingin, lhamonna le vailhahna Pastor Joyful KBC, ama hi phat achaina chan dingin phat neipe tauvin ahi. Mipi ho, ahung kalson ho jouse, hichan geiya isopipau ngailutna program chomcha imanna diuva nahung ho jouse kipa vetsahna a chu phat kahin man bou ahin, tunin seiding seinom tampi um jongle isei man tapon tin, seida tang katin. Ipi chu hile, insung mi ho, ahiloule gampa, gamchom gamla tah a hung kalsong ho, boina hahsatna um ahile ajou jongle kijamat utin. An nelou lai, an nelou tui donlou a hung gilkel dangchah um uva jongle hilai muna ijakai jouse bol thei ahin, inlang kile a hahsa jet ding aum a jongle hilai muna gih thei ahin, gihna ding bol thei thei, arrange bol thei dan dan a keikel in kahin bolpeh diu ahin, hiche chu insung mi ho kahin hetsah u ahin tin, tuhin iche di dan u chu, conductor pan jong hin sei nan tin, hiche kin kichai chai lhahna kin ichai chai u le mok a ithah lut diu ahin. Hel khat hi, ajo le hin sem pha jeh uvin tin, ipi ipi ham, anam louna le anamset louna ding le bol thei thei ahiloule apong jong hi ITLF hon pong ready made athah a, ama dinga bonsa akoi u ahitan, chong chu khel thei ham, chong chu ahin bol jou teng le ithah lut diu ahitan. Ahin jing vang hi katahsan behseh pon, jing ti diham, tuni ti diham. Jing ti taute. Tuni Pathen ni tan, tuni chu la hithei pon tin, jing Monday a hi postmortem ho bol hung ngai kit ding ahi. Hiche ho jouse chu abana ITLF ho mopohna hung hitan tin, akhoh ahile keikel ho toh kithokhom in tin, hitia chu ina chelhah diu ahitai ti chu achom lama kahin sei in tin, ipi jongle hilai muna phat chomcha iman nauva nahung lhah jal uvin kipa thu naboncha chung uva kahin sei in, amun le amol akisuh pon, dinna touna ho akisuh pon, hiche ho jouse Pathen mina kingaidam uva, isopipau bon ahinkho achan tah le eihon hiche genthei chomkhat ithoh chu ipi, koimacha alungna ding le nopmosa ding um ding katahsan pon jongle, hahsat gentheina tamtah ahin toh a, gamlapi tah hung ho neiuvin kasei bang chun ajou le kijamat utin, bol thei dan dan a, arrange bol thei dan dan a ibol diu ti chu toh achaina kaga sei hin tin, seikhel, bolkhel tohkhel um a jongle Pathen minin kingaidam utin, phat chan chu hin mang tang kate, kakipah e. Aho dingin jan sot ti ding ahitan. Ahung kilo dinga hi jingkah matah ti di dan ahitai. Ipi hile tuni nikho in Pa Paogoulen, eiho jouse, tunia hung kalson ho jouse le adamna lai cheng ho jouse khela ahinkho ana chan kajana salam kahin pen. Chuteng le tuni nikhoa, tuni tu phat a ama ngailutna jal le khohsahna jal a hung kalson, adeh in Kuki Inpi Manipur lang ho ahin, chuteng le KSO General Headquarter ahin, chuteng le ITLF lang ahin, chule katohkhompi JPO lamkai ho, haosa upa, Pallel lang, Tengnoupal lang, ahilouleh Chandel, Khangpol langa kona alung hin juiya, hilai mun chan hin jui lhung ho jouse KKL minin kangailutnau le kajanau salam kahin pe kit in ahi. Tamsei tapong katin, ipi jeh a hilai mun hi kilhut ham ti hi chomcha kasei nomin. Pathen in damna eipeh uva ahile phat khat chu gal kichai phat, gal jo phat hung um tei intin, hiche nikho ahilouleh hiche masang ham in igalhang ho, mithi ho hi vuidohna phat hi hung um tei dingin, hiche nikho teng chule a insung mi ho jousen phat mang nge tileng le iman theilou diu ahitah jeh in, hiche tobang phat hi insung mi ho le lhahdohna kin hi, tahi ana kigong ahin, akipat til lai chun janthim jankhang seitheilou, gal le tol, tun jong hijing jongle thalging jingpum, akisukha kitongkha, aojen jun lah a, phat man jeh in aumlou jeh in, phabep khat pi hi mok a athi jou jou ana kikoi lut in. Ahinla chomkhat jou a pat hin, hiti hin phat ahung kimang in, hiche na ding ahin, ajou a kasei ma banga chu phat ima um nei thei talou diu. Aphat anikho teng jong chule, avuina nikho teng jong chule, insung mi ho chu platform khat ham ahilouleh akom ham, hoilai ham khat a chun tahlahna le ahilouleh seat arrangement ho ajat chom chom chu ana umna jongle, apunlap ham ahilouleh ipi ham khat a hi program hi hung sot louna dinga hung chilha dingin kagingcha in, hiti jeh a chu phat imu talou diu jeh a hiche tobang phat KKL hung kigong pa hi mipi in ihethem uvin, ingainauvin, hilai mun a nilhah til a pat a tuchan gei ngah jong ding uvin, hiti ho jouse KKL na chunga kipa thu kahin sei uvin. Asung hai in vang nei ngotel kati ni. Ei le thi tho ding ani. Ing lei nam ani chu ei le bo tho ding ani. Amiruokchu ei ram ei hnam humhalna dinga hringna inhlan thei dinga a spirit neia hmalatu hai hi theinghil ni um naw ni. Nikhat chu anni hai jarin nang le kei zalenna hun ei la dong ding a nih. Voizan tieng hin Pu Paugolin le sunghai, lungngai na un la, i nu nau hai kan um a, JPO. In pa um ta naw khomin, fak le don ni sin la harsatna in nei a ni khomin, JPO kuoma hung intlun rin naw ro. A tul ang peiin JPO in sil le bil fak le dona tlansan nawng kan ti cheu, kan hnei naw chun hnei bik nawng in ti ti hi voizana kan hung puong a nih. Kan sunzi le kan inzana in entirna dingin Thangsupu'n JPO hmingin hung inkhum kan ta, chu chu JPO tienga inthoka kan hun kan hmang tawpna ning a tih. Ruolhai JPO tienga leader a umhai mi hung pek un la, Pu Paugolin ei inzana le ei sunzi in entirna dingin Thangsupu'n inkhum ei tih. Hnam pasalṭha, nang le kei a damna dinga a hringna, ei damna dinga a hringna inhlantu Late Paugolin Haokip, famta Pu Holsei Haokip, a naupa Khangbarol Village, Voijan tieng hilai a rong eihei hmukel hi Joint Philanthropic Organization chun poi atin aturpui tak zet ani ti amasan kei puong a. A nuhmei le nauhai le insunghai Lalpa Pathienin van thlamuongna dit um takin thlamuong dingin JPO chun kan ditsakna kan inhlan a nih. Eini hilaia Tuithaphai, Lamka ei ti, Churachandpur ei ti, thina ei tuok phot phot le a bikin a front line a ral venga umhai, a bikin unau Kuki tieng, Haokip Thadou speaking tieng pang a tuortu eini zat zat el hi lungnat um ka ti tak zet a. A bikin hi KKL tieng khom ni sien la, an sawl em em a, voizan hun chena unauhai domsom a thlamuongtu KKL hmala thei a la um hi inpak an um tak zet a. JPO a organization dang dang hai khomin nasa nawk zulin ṭawiawm ei tiu a, thlop ei tiu a, backup ei tiu ti hi convener ka ni nangin ka unauhai le ka thokpuihai kong fiel cheu a nih. Rong hilai hin hung tlung a, pi le pu tlawmngaina insuo a, jan sawt ti hril lo a, ei tlawmngaina ei la hei suklang thei, voizana hilaia unau hunghai popo in rengin JPO hmingin lawmthu ka hril pumin injana salam a tharin kang buk cheu ni raw sen. Tua i sopiu Paogoulen hi anu apa achom nei jongle tunia hi nampi cha, nampi pasal nahi ti hi ITLF te thalhengin kan phongdoh in. Pathenin i lungset uvin tuni jan hi chun amuna kimlou vang chun hilanga patna na kithuh a chun jingkal a kipanin akhomipi abonin athi chai dem tia akim lai hin. Nangma hangsanna le naloite ho hangsanna vanga nakhomipi navendoh bana namite nunao chapang tamtah vendohna te ho hi nangman vangset thun hinkho nachan ta jongle chun hiche nahinkho channa nathina pa hi majonna a tua frontline a duty posese kitilkhouna hintin chule muntina um nasopite jouse kilungkhatna hita hen tin ITLF min kan phongdoh in chubana tua ahung kikoidohna dinga akong hihen, aplastic ho hen, angaicha jouse chu ITLF in apohdoh ding ahi ti pa jong chu kan phongdohna bana tunia hung kikhom lamkai jouse abulna chun jana salamna kan pen chubana milhang angaichang kho jouse chunga jong kipa thu kan seiyin jan sot nung hijongle itom ngaina te ho. Hijeh chun tua aji achate hin anu apate ho ahi. Punet um nante hijongle tuni kho hin nangho lunghemna lungnatna chu alhep jeng pon teng le Pathen songpuma mabana igalte ho hi idou uva chule tunia kachapa keiman kaneim hi anu apa ajite ho hi kanampi a ahi tapouve. Minu mipa jouse cha ahitai, nampi a dinga hinkho kipedoh ahi tia hi ilah uva ina kilhep diuvin jong kan timin. Ralhang nam dinga sepai ahinkho hin tohdoh chunga tuni nikhon ITLF te in nam sepai nahina vetsahna in Houlimna kapat masangin ITLF Women Wing te hung hen lang tonkhomna hin nei ding kati. Chule houlimna hin nei kati. Thu kahil sung hi karolhai kha hilai hin mi lo ngirpui ve hai sin la. Ei unaupa Paogolin Haokip hi Hmar Student Association Chonchhepha Zone Headquarter chun kan turpui khop el a. Hihi voisun na kidou khan i U Minlal, hotupa Minlal in amung phone a Chonchhepha in hung purlhung ding ahi, hilai hin mo kan si ding ti kan hrit len rual khan kei masaka i, ei unaupa Elias Mangboi thi chung khan khatah a thok khan i athi taphot, anole a martyr taphot hai ei buina leiya mi hai kha i punin tumna le injana in entirna dingin tin ral ve ji dingin ti khan thulhukna kan lo sim ta a. Masaka mi hai kha i kan sun no, kan ral no tina, anole kan inja no tina ni lo in tu khatah a khalai khan chu kan lo hrit no le, anole kan lo mol le amani. Tutan thok chu tho ve nge kan ti, kan ti le kan i, hihi voijan hung kan hung ngir thei in tana i, chun i program organizer hai hun mi pek na chunga lomthu kan hung hil sin la. Ei numei hi aneo aneo imacha bol thei lo. Pul jong do jou lo ding. Very, ipi ham, very strengthless na. Athapei mong mong a kigel na hi ti kagel na. Chuche chun tuni nikho a nute hon jong igel diu chu. Ei hi ijipan ei vui dinga ga kijin ei hi louvin. En jong ijipa vui thei ding ahi ti hi nuten geldoh leu hen kanop ahi nahi. Gal lai ahin, tuchung gal sung seh a jong meithai ijat i um hitam na. Amina meithai ti teng le angaimo in. Ken vang nu ja umtah hi dingin kalhan nom in meithai ti ho hi. Chuche chun tuni nikho in kikim in jong kajipa hi kei, kajipa hin kei ei vui ding ti langa na kigel kha le, na lung a neo va neo ding ahi. Nampi nu lhingchet kahin, even me kei jeng jong tuni a kalung kakigel lha ngai jin. Insunga chu kajipa toh ka kichen teng le, kei chu kajipan ei vui dinga, che dinga kakigel lou ding. Kei jong kajipa vui ding kahi ti ahi. Hangsan tah a ipan diu ahin ahi. Weaker section a ikikoi, ikikoi koi vai le ilung u neo neo ding ahin ahi. Ito tahpi koi ipe thei ding ham na. Tua jong mabana ipi ito be diu ham, ichan gei iche nalai diu ham ti he nailou ahi. Hijeh chun nute ho jouse jong pasal ho hangsanna itilkhou ban uva eiho jong hangsan tah a ipan diu. Ipasal teu, icha teu, galmuna thi le mang. Abana jong umda tan tin Pathen in eihoidoh tauvin tin. Ameithai ana hisa, athisa chengin jong tunin athah beh in kigeldoh utin. Kei jong hi, kanu chanu, kei jong kajipa vui ding kahi. Kanam a dinga kajipa hi, kapehdoh ahi tia, amasa nute hon ana sei tabanga tuni a kikim in jong hiche lunggel chu nanei a, nakam a naphondoh jou lou tah le jong nalunggel a nanei ding ahi ti hi, nute ho jouse katilkhouna nom ahin. Gal a thi pasal neikha minu, mi vangpha ahi ahi. Tuni a meithai tamtah ahi ijipa teu, gal mala la, khamna thei jat chom chom a thi a meithai tamtah um ahi nahi tuni na. Hijeh chun tuna ilung neo lou diu ahi, ipasal gam le nam a dinga thi thei a, meithai nu a ikiso a, ipasal vui thei a i um ahi. Amaho toh compare ikibol ding Pathen ithangvah diu ahi, hangsan tah a ipan diu ahi ti hi, kikim lhamonna ding toh goma kaga seidoh ahin tin kasei sao jep tan, seikhel aum le kingaidam u hitin, Pathen koma itaonau ahi jingin tun jong tao peh jing u hitin, hitia ithilong u ahung kiputlut imu jing kei ding pau hi Pathen in lungset tah in hiche hi eivengbit tauhen ti joh hi Pathen henga ilunggu a itaonau le ogin a itaonau jong hihen lang, seikhel le kingaidam u hitin, Inpi Secretary pa toh lom hin khu lhonin katin chuchu keiho phat kichaina hi pai tante kati. Women Organization for Human Rights a President kahin. Ahivangin Kuki Inpi a jong member khat a akium jeh chun Kuki Inpi te kahin itoh jouse kitong khom ahin. Da um behseh jengin ajou a long ahung kipohdoh doh hin kalungthim a hin ipi hung kilang am tile, Pathen itih chanpi hitia kalong u kipu hi kamit uva neimusah sah diu ham ti chu kalunggu a kataona ahin. Ajeh chu achesa ho cheng jong igeldoh un, Chuteng le tu chunga thil kidang tah kasah khat hi, i sopi ho, athi ho hi, amel hoilou khatcha umlou ahi hi, athah thah in kageldoh in na, a picture chu kavet a ahile. Atah mel in kimu hih jongle, alim ho akimu teng le, athi ho, inam huhna dinga thi ho jouse hi mel hoi tahtah, amel u selou beh, amel u ivet nai le, lungsetna mel kai ngen khun imu uvin, ingailut jeh ahi dem chu kahepon. Na kasa mama jengin. Hijeh chun tuni nikho in aloinu hi kaga het nom e, hoiche pen ham aloinu. Kikim lhamonna ding kasei nom in, Kikim go hilouvin, tuni nikho a nute ho jouse dinga kitilkhouna ding khat kasei nom in. Doh ho hi, ja dinga lom tah le boipi dinga lom tah ahin, iboipi u, ijabolnau hi tuni hin sangtah in ipedoh nom uvin, Pathen in tunia gam le nam a dinga ahinkho chan ho jouse, athisan u mohseh a kile lou dingin, athisan u hi eiho a dinga jalenna ahi a, atuma kivaihomna ahi a, hitobang tahsan loute, hitobang melmate khut a kona ikikangse nau ahung hitheina ding Pathen in athisan ho ana che masa hihen, tunia iboipi pau hijongle Pathen in athisan u hi phatthei boh hen lang, kingailutna pung hen lang, chule nam ngailutna pun be cheh cheh hen ti hi tunia kaseidoh nom ahi in. Bolpi thei imacha akinei pon, Kuki Inpi Manipur in. Hijongle tunia KKL ten adia, ahilou le JPO ten nam a dinga hangsan tah a ahinkho phal ho, hitobanga program hi ahin gon jiuva, hiche lai muna phat chomcha cha hijongle, Inpite jong ahin geldoh uva, phat ho eipeh jiu hi bolhoi kasa mama in, hichun tuni hin KKL te le atohkhompi JPO ho chunga jong kipa thu kasei. Tunia inam sepai pau, inam gollhang pau, galhang pan eidalhah nau hi, eiho jouse tomona hilouva kipumkhatna le hangsanna ahi kitna dingin tuni hin jabolna sangtah kahin pen, ipu ipa ten custom dungjuiyin jabolna sangpen a nam a, nam pumkhatna kahin tom diu hin tin, Kuki Inpi ina. Chule thil khat kaga seibe nom chu hi ahile, British ten gal laiya thi khat chu, foreign a thi hijongle athina mun chu England ten, England mun ahi. Alung umna jouse chu England gam ahi ti banga hi tunia hilaiya isopiu, adehsetna ipu ipan eidalhahpiu gam le go huhna dinga ahinkho chanpa hi tuni kisumil pon tin, chule a insung mite ho, chule asopi ho jousen, ama hi nangho sopi, nangho inko hijongle tunia hi Kuki nampi mina, Kuki mina kisun, Kuki nampi mina, i upau, i naopau, i tupau, i chapau ahitai ti chu kahin phondoh ahi. Chule ajou a insung miten asei banga chu, amin hihen, achate hihen, asopi hijongle, galhang le hiche gam a dinga galjona nikho inei tengle, hichea chu, hiche minbu a chu kisunlut teitei ding ahi. Hijeh chun kithang-atpi umtah ahin, ikilhaset niu ahilou le, ithomhao niu jongle, galhang ahin, sepai pha, pasal pha ahin, pasal hangsan ahin tia, ikilhetpi diuvin tuni hin kahin temnom kit in. Pathen in adalhah insung mite ahin, chule agalsat khompi aloi apai ho jouse ahin, chule Kuki nampi sunga mihem jouse tunia aman eidalhahna chu ahin, hangsanna thah thah eipeu henlang, chule kilungtona thah eipeu henlang, hiche Meitei gal hi ijo tokah uvin, mi jouse lungkhat tah a panga, eisukhen thei diu le eisunohphah diu ho jouse sumangtu in hung pang hen ti chu achaina kaseidoh nom ahin. Tuhin, tutadi a dinga chu Kuki Inpi a um chu chulai muna chu kei le Oipi Ngaineikim kahin, Oipi Ngaineikim in jong changkhat changni kasei nom e ti jeh in ama phat chomcha khat hin peng katin. Chujou tengle jabolna sangpen in pon khat in hin tom in katin, chu kei phat kichaina hung hi ding ahi. gam le nam a dinga ahinkho phaldoh a, ana che masa, golhang le Paogoulen Haokip lungdamsa chunga Kuki Inpi Manipur mina houlim thei a ka um jeh in Pathen ka thangvah in. Hitabang vaigei tah hijongle, tunia chulai muna gam le nam ngailutna jal le gam le nam a dinga ahinkho hin phaldoh, nam golhang iti ding ham ahilou le volunteer iti ding ham, igam a dinga ahinkho phal a kipedoh, boipi a hiti chan ni le akilhing ding hitan, khovah ding hitan, nunao chapang hihen lang um ho jouse Kuki Inpi minin jana salam kahin peuvin. Tuhin hichun program hi pan neisa kan toh lha jing ding hin. Thunop lai tama chu toh lou ding hin. Tua hi sopa tunai hita chu i toukhompiu hi langa chun vangset thu jongle i vangphan lai uvin. Boi. Kipah e. Insung mi asei dang um lou le, abang cha kit tin. Ihet khat chu, gal lai, boi lai hi chun, program hi masang tabang a chu. Lamkah, twikah a, koiham khat toh kina a thikam jong hilou, sai la toh kha thikam jong hilou. Hitabanga nampi a dinga thil lentah khat a, kachapa kanaopa uvin panmun atoh pa hi, ahitin Pathen in hetpi uvin tin, aga nikhat teng le hung peng teitei hen ti chu toh gaseidoh nom hihen lang. Tampi jong seida tang katin, jan agei tan, insung mite adang asei nom amang leng sei uvin tin, aum talou ahi jongle, akisei vat, akisei kilam jongle, kingaidam u hitin, Pathen in ibonchauva dingin, kana kisu ni hijongle, kipana dingin, nikhat tenga dingin, ajinei na jong sot nailou, apaina dalhah na jong sot nailou. Hijeh chun, tu chunga thilsoh hi vet na hile, ivet jouse hi kasopi, kapenpi danin kagel tauve. Tunia thil kidang tah chu ipi ham tile, kachapa kanaopa u jong gamla tah a kipoh vangin, mipi hilai khat lal leuva kimu a, lamkah twikah a jong hiti chun program hin manpi uvin, taona hin manpi loi aumin, chai donsah loi aumin, hiti kingailutna chungnung hi hoiya um tadem. Hia chu amaho thisan jouse le athisa ho, thisan tampi hin kingailutna hin punsah hen lang, chule nampi a dinga lolhinna hung hi hen lang, tunia mitlhi, gentheina mitlhi, imu theilou khop a ipanlahna ho jouse hi kipana mitlhi hung suh hen, ti chu gaseidoh nom ahin, chule jinglang thailang hitale la, aban thivuina lang kin hitale, ei chu mipi kin hita ding hin, tuni hi keiho dia hi achaina ahi. Hichun insung mite adang houlim nom jong um maithei intin, hichu amahon hung kilo tauvin tin, achaina kasei nom chu thil dang ahipoi. Eimite a dingin Pathen in hetpeh u hen lang, tu chung igenthei nau hi Pathen in hetpeh u hen lang, kipana mitlhi khatvei ichung uva hung lhung tahen. Chule tunia thisan ho jouse hin kilungtona le machalbena hin soh tahen ti chu insung mite a koma tunia kasei nom u ahin. Pathen in hitabanga kikhelna dinga nampi hitabang dinmun ito u hi numei naosunat tabang ahin. Numei in jong chapa ahin ding teng ahile nasatah in natna athoh in. Ahinla chapa hin tin akipah ji tan ahi. Hibang chun tuni hin nampi sunga jong hin Pathen in thilpeh khat ipeh nom tah jeh uvin ichung uva hin, insunga hin, kana lisona alengin, ahilouleh niseh a an neh tui don ding jeng jong hethei louva, frontline a kihei a. Tunia jong Pallel a pat a Khangbol, Khangbol a pat a Churachandpur, Lamka. Lampi nop jong hilou. Hitabang hi ithoh tauvin ahile, jan thim jan noiya kana liso toh kikhen talou ahi. Hichun numei naoson a, ahe abanga chu tunia hi Pathen in kipana leiset hi tam sotpi um hijongle, Pathen in ichung uva kipana ihin peh theina diuva chu tua hi numei naoson a banga chu nampi hi hitia hi eng ngin nguna kana lisona ichung uva lhung ahitan. Hiche lah a hin tunin keiho chapa keu hilouvin, nampi sunga ijat ham khat insungin angaicheng tampi jong hi hinkho akichai kit tan. Amaho thisan hin tunia hi khonunga, tunia kana mitlhi pa hi kipana mitlhi hin sole ahi.